Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv muab ib qho tshuaj coj los tham rau sawv daws mloog txuas ntxiv thiab na. Cov kua txob no, nws yog cov kua txob nyuam qhuav de coj los ziab. Kua txob muaj ntau hom kua txob na, nyob rau hauv ntiaj teb no tsis hais lub teb chaws twg los yeej muaj. Thiab sawv daws yeej paub zoo hais tias kua txob no cog coj los noj xwb. Cog coj los noj, seem qhov koj cog ntau noj tsis tag lawm muag ua kev lag luam rau hauv kiab khw tau nyiaj kawg nkaus na. Kua txob no muab hais kiag tias mab sua lawv nyiam noj heev na, tsis zoo li peb Hmoob. Mab sua muab hais kiag tias Nplog Phub Thawj ib sim neej no lawv lub hub roj ces yog cov kua txob no xwb na. Lawv noj mov txhua txhua pluas mov ces yeej tsis pub kua txob tu li ntag. Thiab tej zaub qhov txhia chaw lawv ua ces lawv yuav tsum rau txhua txhua pluas li ntag rau kua txob. Mab sua ces kua txob no nws yog ib yam khoom noj uas qab thiab uas lawv xis heev li. Txhua txhua yim neeg ces yeej muaj cov kua txob no, tsis hais kua txob nyoos kua txob qhuav lawv yeej muaj nrog ncig thiab lawv yeej muaj noj puag niaj puag xyoo yeej tsis tu na. Ho ntawm peb Hmoob los ib yam nkaus, peb Hmoob kuj yog cov xis kuj yog cov ib nrab hauv thiab. Cov xis noj kua txob coj los ntxuag mov kuj muaj ib nrab, ho muaj ib nrab kuj tsis xis tsis tshua noj. Vim kua txob no nws ntsim heev li, nws noj mus rau ces nws yuav ntsim qhov ncauj heev li. Cov kua txob me, kua txob quav tsuag uas kua txob Hmoob kheev hu tias kua txob txhuv nplej, Hmoob nyiam cog thwb no. Hmoob nyiam cog kua txob txhuv nplej thiab Hmoob nyiam noj kua txob txhuv nplej dua lwm lwm yam kua txob. Kua txob dawb, kua txob kaus taw qaib los rau tej niag kua txob phawv uas loj loj ntev ntev ntawd cov ntawd Hmoob tsis tshua nyiam noj, tsis tshua nyiam cog pes tsawg. Yog li ntawd cov kua txob no nws yog ib co uas muab hais ua lus mab lus suav lossis tias mus kev kawm paub los ntawm tam las ntaub ntawv nws hais txog tias kua txob no nws yog ib co tshuaj vitamin C. Nws yog tshuaj vitamin C, yog tias yog koj noj kua txob thaum twg ces ua rau koj qaub ncaug mas si laws xwb ntag. Koj noj kiag kua txob rau hauv koj lub qhov ncauj ces koj cov qaub ncaug ntawm koj ob sab plhu los rau koj cov kaum hniav ntawd, cov uas qaub ncaug uas luag hais tias yug zaub mov lossis tias cov qaub ncaug uas tov zaub mov ntawd ces yeej khiav tswv zws los mus xwb ntag. Yog li no lawv thiaj li lav loo hais tias cov kua txob no nws yog tshuaj vitamin C. Peb Hmoob ib txhiab ib txhis poj yawm txwv koob lawv yeej kheev noj kheev cog, tab sis yeej kheev cog cov uas kua txob dawb los rau kua txob txhuv nplej ob yam no ntau tshaj plaws peb Hmoob. Vim ob yam no nws ntsim heev li, nws ntsim heev thiab nws cov thaj vitamin C ntau dua lwm lwm yam kua txob. Hmoob kheev hu ua txiv lom yawg, nws muaj zaj dab neeg hais txog tias txiv lom yawg. Txheej thaum ub luag tsis paub hais tias zoo noj, cov hluas lawv tsis paub tias yog zoo noj ces lawv sim ces ntsim dhau lawm ces nyab coj los lom yawg, ces thiaj li tau lub npe hais tias txiv lom yawg. Tab sis qhov tseeb tiag nws tsis yog txiv lom na, cov no yog txiv noj qab heev, txiv qab los cov no na. Yog koj tsis qab los koj noj dab tsi los qhov ncauj tsuag tsuag tsis qab los li, koj muab cov kua txob no coj los noj mas ua rau koj qab los noj mov. Lossis tias muaj nqaij qhov txhia chaw koj noj tsis tshua qab, muab kua txob coj los ntsw qab kawg nkaus li na. Nws yog ib yam khoom noj qab kawg tab sis nws ntsim kawg li thiab. Yog li no kuv yuav los muab nws coj los piav hais tias xab phab khon lossis tias nws tus txiaj ntsim zoo ua tshuaj pab tib neeg thiab na. Zoo ua tshuaj pab tib neeg zoo kawg kiag li thiab noj los qab ua tshuaj los zoo heev. Txuas ntxiv no mus sawv daws los nrog kuv kawm paub txog qhov hais tias zoo ua tshuaj dab tsi. Cov kua txob no yog leej twg nyob rau lub teb lub chaw twg, Nyob rau lub zej lub zos twg leej twg cog tau lwm yam kua txob mas kuv kuj twv tsis tau tias nws zoo thiab tsis zoo tsis paub, tab sis raws li kuv kho mob los thiab raws li tej niam tej txiv lawv qhia los cov kua txob no hom no kiag na. Hom no nws yog kua txob dawb thiab kua txob txhuv nplej, kua txob txhuv nplej tab sis nws tsis yog thwb me, thwb nrab thwb loj. Mus de tau cov liab liab li no los txog ces txhab muab nws ziab li cov no na, de kiag tau ntawm tsob kua txob los txog ces twb zoo muab nws xaiv zoo zoo, de qias zoo zoo ces muab nws tsaug dej zoo zoo ces muab coj los tsau rau hauv tej hwj. Tsau rau hauv tej lam hwj uas hwj cawv hwj dab tsi los xij peem tab sis hauv tej hwj na. Coj los tsau tej niag hwj ntawd ces muab dej tsau xwb, tsis yog tsau cawv tsis yog tsau lwm yam na, rau dej rau xwb, tsau dej xwb. Muab rau hauv lub hwj ces nchuav dej kom nyab yees puv nkaus lub hwj ntawd ntag ces kaw hau zoo cia na. Kaw hau zoo cia, koj yuav noj puag niaj puag xyoo los yeej qab yeej zoo noj na. Cov laus khw hu tias kua txob qaub no na, tsau li ntawd lawm ces nws qaub os, tsau nto hli rau saud lawm ces cov kua txob uas tsau dej ntawd ces yeej tib co liab ploog hauv ho cov kua hauv ces yeej ntsim los ntsim qaub los qaub li na. Ces lawv hu tias kua txob qaub no na, cov laus lawv tsau tau li ntawd lawv tias kua txob qaub. Cov kua txob qaub no, cov kua txob qaub no nws zoo zoo tshuaj heev rau peb tib neeg cov muaj mob muaj nkeeg. Cov muaj mob muaj nkeeg peb Hmoob ib txwm yeej cawm tau coob leej ntau tus los lawm na, kua txob qaub no na. Yeej cawm tau coob leej ntau tus los lawm tiag tiag tsis yog dag na qhov no na. Kuv xav ntsoov los tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws cov laus zog los yuav tsum paub txog hais tias kua txob qaub zoo tshuaj yeej paub lawm. Tab sis cov hluas hluas yuav tsis paub txog hais tias kua txob qaub zoo tshuaj. Yog li no, kua txob qaub nws cawm tau cov tib neeg muaj mob xws li mob ua npaws. Mob ua npaws es thaum nws npaws tuaj heev ua rau nws kub heev ntawd ces nws ua yeeg na. Peb Hmoob mas yeej paub zoo na. Kev ua npaws thaum twg npaws tuaj heev kub heev ces nws ua rau tus neeg ntawd ua yeeg nce, ua yeeg dhia na. Ua yeeg nce ua rau nws tej tes taw ces mob tawg pes ntiv ho nim no tej tes taw ces sib qhaib tas, tej ntiv tes ntiv taw sib qhaib tas ntawd ces cov kua txob no xwb ntag na thiaj cawm tau thiaj yeej na. Dua li lwm yam ces cawm tsis tau na. Yog mob ua yeeg koj paub tias tus neeg ntawd tes taw ua yeeg nce ntawm tej tes tej taw tuaj mus thaum sib qhaib tag ces ua rau ntiv tes ntiv taw ces ntshav tsis khiav lawm ntag. Ntshav tsis khiav lawm ces koj saib ces ntiv tes ntiv taw ces dawb tag lossis tias txias zuj zus ib tog tuaj lawm ces cov kua txob no muab kiag cov kua txob ntawd coj los qhwv kiag rau khaub hlab thiab muab kiag cov kua ntawd coj los laub kiag rau lub tais ces muab cov kua txob no coj los zaws ntag na, zaws pem ncej puab nqis hav lawm nram cov ntiv taw ho sab tes los yam nkaus zaws ntawm qhov tsos los mus rau nram cov ntiv tes ntiv taw ces ke zaws ke muab koob coj los nkaug na, coj los nkaug coj los txhaj raws tej ntiv tes ntiv taw taub teg taub taw ntawd. Ces muab zaws tas zog zaws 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 ib pliag pheej zaws pheej nkaug li ntawd ib pliag ces nws dim pa ces nim no roj ntsha rov qab khiav ces zoo lawm na. Qhov no zoo tiag tiag tsis yog lam dag na. Es yog leej twg ho tsis tau muaj no los kav tsij tsau ib yim neej twg yuav tsum tsau kom muaj ib hwj kua txob qaub rau hauv lub tsev. Tsau rau koj tsis noj los tsau rau puag niaj puag xyoo los tsis lwj na, nws zoo ua tshuaj cia tau cawm yus tsev neeg. Seem ntawm qhov uas kho mob ua yeeg li kuv hais dhau ntawd na, seem qhov kho mob ua yeeg, ua yeeg nkag ua yeeg dhia los xij peem yeej zoo tag nrho na. Ua yeeg mas cov laus yeej piav hais tias nws muaj ob hom. Ib hom mas ua yeeg nkag mas nws maj mam na, nws maj mam, nws mam mob mam txias zuj zus ib tog tuaj mus ces cov ntawd ntev zog koj mam nrhiav yeeb nrhiav tshuaj los koj los cawm yeej. Ho yam ua yeeg dhia na, yam ua yeeg dhia mas sai sai xwb na. Thaum hnov tus neeg nroo hais tias mob tes mob taw no lawm ces tib pliag ntshis xwb ces nto luj tshib nto qhov raws, tib pliag ntshis nto ncej puab nto ntawm tej qhov tsos, yog dhau plaws ncej puab dhau plaws qhov tsos ntawd ces tus neeg ces txhav xwb ntag, tuag tha nthi xwb ntag na. Ces tsis pub dhau ntawm ncej puab ntawm pob tais ntawd rau saud ho sab tes los mus los tsis pub dhau ntawm qhov tsos rau tod li ntag na. thaum nws ua yeeg raws tej ntiv tes ntiv taw tuaj lawm na, yog dhau ntawd ces kawg tuag xwb no na. Ua yeeg dhia mas nws sai heev li no. Ho yam tshuaj thib ob uas kuv ntsia ntsoov ntawm kuv lub qhov muag es kho zoo hlo lawm, yam no mas zoo tiag tiag, peb Hmoob yeej kheev muaj kua txob thiab yeej paub siv, tab sis mas yam no mas kuv nyuam qhuav pom tau tias coj los siv yam no zoo tiag tiag. Nws yog ib yam tshuaj uas kho tib neeg muaj mob muaj nkeeg uas txawv txawv na. Kuv muaj ib tug muam kiag nws mus dob nplej, nws mus dob nplej lub caij los los nag no ntag na, lub xya yim cuaj hlis los los nag xauv npo, nws mus lam nplej ces nplej fab fab ces nroj los fab fab thiab. Ces nws mus lam nplej ces nws txawm mus dob dob nroj ces txawm mus tuav tau, zuag tau ib niag nab ntsuab ces nab ntsuab tom nws sab tes. Tom nws sab tes ces teb los nyob deb deb zos thiab mus pw thiab xwb ces tom ces ob niam txiv tsis paub ua cas tom tag ces tes o nkoos lam xwb ces tsis paub li ces khiav los tsev, los txog tsev ces twb ib niag tav su lawm ces sab tes ces o nkoos lam lawm xwb ntag, ces muab khaub hlab zawm ntawm lub caj dab teg rau ces o nkoos lam xwb ntag. Ces tsis paub yuav muab tshuaj dab tsi rau li thiab ces tus txiv muab thauj kiag tuaj mus tsev tshuaj, yuav mus tsev tshuaj xwb no ces mus txog tsev tshuaj los thaum zoo ntawd ces lawv yeej tsis paub yuav ua li cas thiab na, ces tuaj txog ntua nram kuv niam lawv ces kuv niam lawv thiaj tias yog ua li cas zoo no, tias nab tom, nab tom mus dob nplej nab tom twb tau ib hmo ib hnub 24 xuab moos lawm ces twb o tuaj mus txog ntua luj tshib na, thaum ntawd yeej khi na tab sis mas heev dhau lawm ces tuaj mus txog ntua luj tshib ces kuv niam lawv yeej tsau rawv ib hwj niag ces kuv niam muab kiag cov niag kua txob qaub no coj los tsoo tsuag tsuag, tsoo tsuag tsuag ces muab khaub hlab rau ces muab qhwv kiag rau ntawm lub qhov nab tom ntawd xwb ntag, qhwv kiag ces muab cov niag uas kua coj los zaws tsuag tsuag pem luj tshib no nqis hav lawm nrad, zaws tsuag tsuag nqis hav nrad ces muaj li 2 xuab moos 3 xuab moos xwb ces nws hnov ntaug zog ntag tsis ncu lawm ntag, hnov ntaug zog tsis ncu lawm ces kuv niam thiaj tias yog li ntawd ntxim lawm ntag no ces kuv niam thiaj li tsoo kiag ib pob niag loj nteev ces qhwv kiag tag nrho rau sab niag tes ntawd. Ces zoo li ntawd ces cia li ho tsis mus tsev tshuaj tsis mus hmoo lawm ces qhwv ib hmo kaj ntug ces sab tes nqig tag nrho na, sab tes nab tom ntawd nqig tag nrho ces cia li tsis voo lawm ces zoo kiag li lawm ntag. Kuv pom ntsia ntsoov ntawm qhov muag qhov no yog ib hauv tshuaj zoo tiag tiag hais txog nab tom. Hais txog nab tom kua txob qaub no zoo tiag tiag na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es qhov no muab tham qhia dawb paug rau sawv daws, qhia lub siab dawb paug rau sawv daws, sawv daws tau cawm sawv daws txoj sia. Cov tib neeg nyiam nyiam nyob toj siab hauv sab ua liaj ua teb ua qoob ua loo, yam kuv piav no mas yeej hla tsis dhau na, yeej yuav tsum ntsib xwb. Yog thaum ntsib lawm yog koj tsis txawj cawm ces nyuaj siab kawg na. Ib qho koj cawm tsis tau ces kawg ploj tuag. Qhov ob ces ua rau tus neeg ntawd txom nyem siab ntsws heev rau qhov mob heev, nws yuav ua rau txhais tes los txhais taw nab tom ntawd yog cia ntev ces nws yuav voo, nqaij yuav lwj tas li ntag na, tsis dog dig na nab tom na. Yog li no, yam no yog ib yam tshuaj zoo tshaj plaws, leej twg cog tau kua txob kav tsij coj los tsau ua kua txob qaub rau hauv vaj hauv tsev, tsis noj los tsau cia tau ua tshuaj tiv thaiv yus tus kheej thiab yus tsev neeg. Peb Hmoob ib txhia ib txhis yeej muaj coob leej ntau tus yeej paub tshuaj li kuv hais dhau los na, tab sis mas siab siab phem tsis kam qhia. Yog qhia los yog yuav nyiaj, koj muaj mob muaj nkeeg lawm ces lawv yeej ua tus ntsej muag laj dig li ntag, tos koj mus muab nyiaj ces lawv mam li kho xwb ntag. Tej tshuaj dog dig los lawv tias tsis tau 12 ces tsis kho thiab no ces koj yeej kawg poob nyiaj li ntag. Yeej kawg poob nyiaj ces lawv thiaj li mam kho xwb, thaum lawv kho koj paub ces tshuaj ces pawg lug ntawm tej xwb ces yus ho tsis paub thiab. Yog li no kuv lub siab dawb paug muab coj los tham qhia tso rau saum huab cua no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Qhov loj loj cov tub ntsoj ntxhais ntsuag cov tsis muaj niam muaj txiv pab tsis muaj niam muaj txiv qhia, es sawv daws muab khaws coj los cawm sawv daws tus kheej, kho sawv daws tus kheej, kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Thaum muaj mob muaj nkeeg los yus cawm tau yus tus kheej es kom txhob poob nyiaj poob txiaj mus thov lwm leej lwm tus, kom txhob txom nyem siab ntsws. Peb muab qhia rau saum huab saum cua no ces muab hais kiag hais tias nws yog ib hauv tshuaj zoo peb thiaj coj los qhia. Yog tshuaj tsis zoo tsis lam khwv yees los mus qhia na. Kho raws nraim li peb qhia ntawd ces yuav tsum tau txiaj ntsig qab hau, yuav tsum zoo xwb xwb, nws tsis muaj qhov yuav phiv yuav txhaum. Dhau qhov no lawm kua txob na, kua txob no nws tseem zoo heev rau cov uas nim no daiv plev, nkawj plev, siav plev, hu tias yam tsiaj plev no na. Kua txob txhuv nplej no zoo tiag tiag na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog koj mus liaj mus teb mus dab tsi los xij peem yog raug cov, raug daiv plev, nkawj plev, siav plev lossis tias ntseeb plev, yam tsiaj uas plev no na, ces koj muab kiag cov kua txob liab liab no coj los txhuam kiag rau lub qhov ntawd lossis tias yog thaum nws mob heev koj muab qhwv kiag rau lub qhov ntawd ces ntaug kiag zoo kiag thaj thi ntawd na, tsis yog dag na. Kuv nrog ib co kwv tij lawv mus hlawv daiv ces lawv yeej tso ib leeg ib ob lub hauv hnab ris hnab tsho, kuv tias ua cas ho tso kua txob hauv hnab ris hnab tsho ua dab tsi. Ib niag kwv tij siab phem phem li kuv hais ntawd ces thab qhia luag luag laj tsob tau noj, tau noj es khawb tau me nyuam daiv tau noj, nws hais tib tug niag dag ntsuav ntawd rau kuv tab sis qhov tseeb tsis yog. Ces muaj ib tug kwv tij siab zoo ces nws thiaj qhia kuv tias, u, nqa li no yog tias thaum twg tsis dawm los kuj kav liam, ho yog thaum twg dawm ces muab coj los txhuam tsuag tsuag thaj thi rau ces tsis mob ho. Nws hais li ntawd rau kuv, kuv tias puas yog a? Yog ho, lwm yam tshuaj ces yeej tsis yeej li ntag, cov no xwb ntag, kua txob txhuv nplej no ntag. Thaum twg daiv plev khau yog tias kuv lab nis daiv dim es daiv plev lawm ces cov no xwb ntag. Plev kiag ces kav tsij xuas kiag hnab ris hnab tsho los txhuam ceev nrooj rau ces thiaj tsis mob thiaj tsis voos na. Ho yog tsis muaj cov no ces tsis yeej li ntag, noj tsis tau me nyuam daiv li ntag ho, nws hais li ntawd. Ces muaj ib tug ces li kuv hais, lam nqa mus tau noj ntxuag me nyuam daiv xwb no. Ces cov no ces yog hom neeg siab phem li kuv hais. Twb yog tshuaj zoo nws thiaj npaj nqa mus cawm los nws tseem hais tias lam nqa xwb tsis kam qhia yus thiab. Peb Hmoob mas yeej muaj cov neeg siab phem phem li lim hiam ntais ntuj li no, nws twb paub los nws tsis qhia yus. Yog daiv plev yus mas ntshe zoo tsis zoo nws tseem twb tsis cawm yus, nws tseem luag yus thiab xwb na. Cov zoo li ntawd na, ho cov siab zoo mas kav tias nws yuav cawm thiab. Zoo no peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws lub ntiaj teb no leej twg paub yam twg los tawm tuaj qhia, tawm tuaj qhia rau peb sawv daws kom sawv daws paub tej nroj tsuag xyoob ntoo khoom noj khoom haus no puav leej yog tshuaj. Yam twg zoo ua tshuaj los coj tuaj qhia rau teb rau chaw rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ho yam twg ho yog tsis yog tshuaj noj nws yuav tuag yuav muaj qhov phiv qhov txhaum los yuav tau tawm tuaj qhia rau sawv daws, es kom sawv daws txhob muaj mob muaj nkeeg, sawv daws noj qab nyob zoo, ua phooj ua ywg, ua neej ua tsav, ua kwv ua tij kom ntev ntev mus ib txhis, es txog 120 xyoo mam mus hnav tsho tsuj tsho npuag xwb thiaj li tsim nyog yug los ua ib zaug neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Es muaj yam twg zoo los ho tsis qhia, muaj yam twg phem los ho tsis qhia, pheej zais ntshis rau ntawm yus tus kheej xwb. Yog yus tuag yus coj lawm du lug, yus tej phooj ywg kwv luag, tej neej tej tsav, tej kwv tij kwv npawg, lawv puas tau koj lub tswv yim ib qho coj los khaws cia es lawv tsis muaj koj lawv los lawv tseem nco tias o, tus phooj ywg tus npawg, tus kwv tij no nws siab zoo kawg, muaj txhua yam nws qhia rau yus, cas nws tuag lawm yuav khuv xim yuav nco nws ua luaj. Es lawv twb muaj ib qho nco koj ces koj twb muaj yog zoo rau hauv lub ntiaj teb no lawm thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no, yam tshuaj no kuv muab coj los tham qhia pub rau sawv daws me ntsis me ntsis li no. Muab hais kiag tias nws zoo peb yam, hnub no kuv los qhia rau nej tias nws zoo peb yam cov kua txob no xwb. Nyob txuas ntxiv hnub tom ntej mus yog tej phooj ywg kwv luag tus siab zoo lawv ho qhia li cas ntxiv rau kuv hais tias nws zoo dab tsi ntxiv thiab no los kuv mam muab coj los tham qhia txuas ntxiv rau sawv daws tau kawm paub ib hnub me ntsis me ntsis. Ho yog hais tias yog yeej zoo li no yeej paub li no xwb no los sawv daws cim sawv daws khaws coj los cia rau hauv lub vaj lub tsev sawv daws yeej muaj na, kua txob sawv daws yeej cog muaj tom liaj tom teb. Ho sawv daws ho cog tsis muaj tom liaj tom teb los mab sua kwv tij neej tsa sawv daws cog tau mus thov mus de. Kua txob no coj los tsau tsis tas ntau ntau na, ib nyuag nphoov tes, ib nyuag nphoov tes xwb mus thov yuav lossis tias thov dawb los kuj tau nyob ntawm tus siab zoo, es coj los cia tsau rau tej hwj cia rau hauv vaj hauv tsev tau cawm yus tsev neeg, tau cawm yus tus kheej es kom thaum muaj mob muaj nkeeg li kuv tau piav dhau los no, es kom tsis txhob qig ncauj qig lus, tsis txhob nyuaj siab nyuaj ntsws, tsis txhob tau mus nrhiav lwm tus. Es peb mam sib ntsib rau lwm yam tshuaj txuas ntxiv mus. Sawv daws nyob zoo.